Buenas, buenas! Oh my gosh, super exciting. Nos ta back na Subway Mix Studio. Bon nochi, Dina, con Hola, bai? Hola, mi ta contento igual. Bo Abo tambe? Super leuk! Anto nos tin un par di hende on the other side of the ocean. Brian, hello! Bon nochi, ey, mi ta in love cu e intro nobo, mi ta mane, oh my God, asina nos ta haci un coming back. Super nice. All made by Matis. And nos tambe tin Ariana for di Hulanda, Kikkerland. Buenas. Hola, hola. E Goedenavond, pober iedereen. Lanta, me medianoche, p'e cu nos anochi. Super cool. I see, I see. Well, Exciting. pa nos oyentenan afo, ta hopi great pa nos ta atrobe. Pillow Talk, Wednesday Night for Lovers. Nos ta back den e completely nobo Soppy Mix Studio. Y nos tin varios cos interesante cu nos ta bay papia di dje. Mi tin di custuma un tiki cu e echo di mi stem, pero we'll make it work. So, Dina, kico nos ta bay papia di dje anochi? Ay, mi señor. Oy. Nos ta bay papia all about a side chick. E by side. Bosa Es un E. Bosa cuanto comments m'a haya ora m'a share e propaganda nan? Kico mi sa di dje, con mi ta wonder kico boso ta bay papia. Wel, cuestion anochi a yega. Ban wak, ami a gusta cu nos ta bay bisa kico ta un side chick, ok? Anto bra ami a pone di mi mes un palabra, no? Den mi concepto, e title mes ta bisa: bo ta esun cu ta na banda. Imagina bo Literal. mes, ablief? Literal. Side chick. Ami ta guia hende muhe, ta e diosa. Y pone bo mes na prome lugar. Anto den su intimacy, e ta cu su darling, anto e ta den e second place. What about the energy? Bo por ta trahando di bo mes, pero si bo ta e side chick, it won't work. Den mi concepto, it won't work. You will not be the goddess. Pasobra, bo ta entertaining mediocrity. Seca mi. Awo. Pasobra na final nos ta papia un tiki mas di e energy between e souls nan. E trabou cu nan tin cu hasi hunto. Anto, yo mi ta yega na un otro concepto ina. Pero, mi ta Pero, duna Dina, mi boso ta interrumpi bo un rato. Abo bisa den e concepto di bo as the goddess, e side chick, the entertaining mediocrity. Ok, mi ta agree cu esey y na otro banda mi no ta agree totally. Pasobra den e literatura ora bo ta busca di side chick, tambe un di e puntonan cu ta pop up constant, ta e freedom cu bo tin, bo no tin stress, bo por hasi deshaci como te da la gana. Dus toch tin un banda, bo ta un goddess paso abo ta decidi. Bo tin esunnan cu ta side chick by choice y bo tin esunnan cu ta side kick of side chick because there's no other way of nan no sa con pa bira main chick. Bosa, Chantal, bo ta te, loke bo a caba di bisa, mi ta tende, mi ta lese, pero den mi praktijk, tur side chick ta suffering. Nan no tin suficiente atencion, nan no ta bay riba dates, nan ta sinti nan mes nan so, nan mes se sconde. By Dus, choice. Pero e ta suffering. Dus mi ta mi a lesa loke bo a bisa y mi ta yama e muhe nan bin dilanti antobra pa nos papia pasobra ami no ta wak e. Ami no ta wak e cu un side chick ta e diosa, diosa, e lider, esun cu ta move, ta feliz. Semper e ta entertaining secreto. Esey ta un bon pregunta. Abo, side chick, yes or no? Esey ta loke bo kier ta, bo ta ok cu esey? Un bon pregunta pa nos sa mas, un tiki mas esey. Well, ban papia nos fellow pillow talkers over the ocean. Ban cuminsa cu Ariana na Holland. Side chick, give us un tiki di bo opinion di esei. Ariana, bo t'ei? Hallo? Hello? Hello? There you are, honey. Escuchame? Sí, awor Do sí. you hear me? Yes. Okay, yes. So, manera mi ta bisa, ora ku nos a skohe e tópiko, nos tin ku sali ku with a big bang, right? Aha. Nos ta pensando, okay, nos ta beki side chick, pero semper kon nos ta trese algo, we want to give the audience algo ku nan por traha kuné tambe, anto elevá, right? So, mi ta agree hopi loke Dina ta bisa. Pero di mi parecer e side chick e por bira cu si bo ta si un tempo bo tabata even e main chick anto bo haya bo hinca cu bo no ta haya e aandacht, bo no ta den un relacion cu bo ta happy with, anto cu bo ta yega na e decision cu bo ta consider becoming a side chick because you are actually suffering. Despues mi ta bisa atrobe loke Dina a bisa ta asina on point because Den mi experiencia, nobody with feeling complete lo kier ta something on the side. Atrobe, mi ta kere tur hende ta diferente. So that being said, for me, the side chick actually wants to be the main chick. Because you don't go and become a side chick si eigenlijk bo kier e guy pa bo. Unless, nos ta bay papia ora di polygamy. Cu tambe nos ta bay papia. Cu bo kier tin. Yes, so yeah. Sí, pero polygyny ta full un otro tópico. Nos ta papia di dje berdad, pero let's keep it to the side chick. Ariana, den bo caso, out of own experience, ami mes ta ota side chick or turn to a main chick. I've had experience of both. Y p'esey, well, ami ta devil's advocate always. Dus, agree or disagree, ami ta totally agree, bo ta goddess, you put yourself on a pedestal, bo no ta entertain mediocrity, period. Let's be clear about that. However, no, ami ta gusta wak tur banda di medaya. Mi a busca literature, mi a busca online pa wak kiko nos por haya informacion pa nos por wak di tur banda. Nan tin un definition den diccionario kiko sidekick ta. Nan tin diferente forma con nan ta mira e side chick by side, kiko e invulling ta. Y nan ta te hasta duna bo tips con pa bira di un side chick pa main chick. Awel, den mi personal opinion, si bo ta un side chick, bo ta bira un main chick, it's always gonna be trouble. Esei ta mi opinion personal. Pasobra si bo biba como side chick y bo bira e main chick, bo semper ta biba, ey, pero wara, ami ta ta esun, ey, mi no haya atencion suficiente, mi sa cuanto tin. So, from side chick to main chick, mi no, personalmente mi no sa si ta funciona. Pero tin hende ta biba feliz. Cuanto famia awor a kibra paso e side chick a step in y nan ta happily ever after. No ya. Brian, abo from a male perspective, tell me. From a male, non-binary, gay perspective, wak, ami ta bisa ta e energy ku bo ta pone den e situashon, ta e mentality. Ami ta konsiderá, osea, ami ta full di desakuerdo ku boso pasobra wak, ami a yega pasa dor di situashonnan i mi sa di eksperiencianan unda un muhé ta mentalisá di ku, hey, ami no ke ta e muhé ku ta keda na kas, ta limpia, ta kuida mucha, ta ta mantené kasá, ku mester warda ku e yega di trabou pa sirbi kumida. No, ami no ta tipo di muhé ei. Ami ta esun ku e e ta bai hiba trip, e ta kumpra kos p'e, e ta e ta asistí, e ta trata manera un reina, pero no ta e main. Por ta mi no ta públiko, pero ami ta esun ku ta ta wòrdu mihó atendí. Ami ta atendé su nesesidatnan seksual ku su kasá no ta atendé. Dus ami ta bayendo un tiki mas happy. Mi ta bisando boso, ami ta kere ku ta depende di e mentalidat di e lugá. Bo por ta mane e goddess, ami ta kere ku bo por ta e siendo un side chick, bo por ta e goddess, pero ta total di e mentalidat i e balor. Pakiko? Pasobra bo por ta un side chick ku tin emoshonnan ku kier ta den e lugá di e main chick, i nan bo ta dando bo mes e balor. Ku duna bo mes e balor i ta un side chick i sa kua ta bo lugá i duna bo mes e lugá ku abo kier i kon bo kier. Dus e ta e ta about talking, about respect, about value. Dus mi ta kere ku un muhé ku ta un side chick e mester sa kiko eksaktamente e kier. Si e kier un relashon òf e kier divershon. Pasobra ta dos kos diferente. Si ami ke ta den un relashon ku e persona i ami ke ta un main chick i nan kaba ya bo no ta un goddess, bo ta buskando algo ku nan no ta ofresiendo bo. Dus ami ta bai kompletamente e lugá opuesto. Ami tabata tin varios biaha unda ami tabata side chick i ami tabata disfruta mas ku e main chick. Dina. Ami tabata Ya, ta depende, no? Mi kier a add Suta algo. ku mi. Ami kier a add algo riba ba Brian. Mi ta totalmente agree. However, nos ta bai perde den palabra. Pasobra tin un verschil entre side chick y sugar daddy. True. Dus, nos ta papiando Okay. riba side chicks. Which is e ta un muhe ku no mester nada di e hòmber. Pa komprendé. Eh, oh, nos a keda kieto, nos a mene, ah. E pregunta ta Ujú, ujú. Pasobra e ora bo mester atenshon, e ta algo pa fun. Dus, si, si bo ta bai ta e side chick, laga mi bai un tiki mas diep den esaki. Si bo ta e side chick, bo mester ta konsiente kua ta bo lugá. Si, Pasobra wak. einan ta bin e problema. E, nos Pasobra tin e ku bai problema yega di, einan. di, di side chick, no, pasobra e problema di side chicknan ku nan ta sufri ta pasobra nan kier algu ku no a wòrdu ofresí na nan. I nan tin Wak. Pasobra nan boundaries kier ora bo ta un sa, side nan chick. kier Wak. ta e muhé. Juist. Mi, p'esei no, mi kier a yega Einan nan ta einan. sufri. Mi kier a yega einan pasobra pa ta ken ta un side chick? Mi no ta Well, papiando bo di tin- sugar babies. No, bo tin dos level di side person, laat pone asina. Pasobra por ta homber y muher, of bi, Muher, non-binary, he, she, the, all the gender types. Sí. Bo tin un, esun cu ta perform tur e girlfriend, boyfriend duties, incluyendo the sex. Y bo tin esun cu ta fit your criteria of a husband-wife material, pero nan ta un amigo platonico. Ok, Ora ami bo no- tin un side chick, Mi no ta papiando di esei. Mi ta papiando e rulesnan di un side chick, su um, Ami um, sa, como ami te sa, llama e No, no, ami mi sa, ta ami comprende, sa. pero mi Bo ta no ta, bo papiando no di ta e dos message. levels di side chick ku tin. Pero ta un set di rules, te mesun side chicks ei tin. Mhm, mhm, E mhm, mhm. boundaries, Un, ba dal bai, Ariana, bo ke kuminsá? Kiko ta e Okay, rulesnan? sí. So, so, side chicks. Bo mag di message te tal ora, si bo no ta ku nele, paso e ta ku main. Bo no por djis yega reach out zomaar, paso e tin ku contact bo promé. Y'all know what I'm talking about? Yes. Okay? So, Mester e ta, wanta e e ta relashon mas bien, sekreto. bo mester expect ku changes exactly. ta plan, eh, bo plans nan ta cambia di un momento pa otro because you're not number one. Ami tin aki nan. No por No. bai Rules of público. a side chick, to Dina's point. Number one, understand expectations. You are always number two. Expect plans to change. Don't ask where the relationship is going. Bo no tin un relashon ku gai aki. E bo tin un rule den relation. E, e, e relation ta bai un kaminda so. DJ, no di bo. Sekreto. Nada mas. I bo tin ku focus riba e tempu ku bo tin bo partner, no e tempu ku bo no ta kuné, cause no questions asked. No fall in love, paso e ta bai kibra bo kurason. Maintain boundaries. Duna nan e space, pasobra nan kier un significant other. You are the one on the side. Mantené kosnan interesante, no hasi pregunta, no expect holidays, vakanties, bo ta pasa huntu. No Cons- horta for DJ. No. No Consider- pidi plaka. No pidi, sí, pidi plaka, sí. No, un, un, wat. Tin un verschil entre un sugar daddy i un side chick. Because if hot. Un side Warang, chick. laga mi Ni Laga mi Brian, Brian de kita rincherea. Jesus. Ni plaka e no mag di pidi. E no mag di ta un burden pa e hòmber. E no mag No. no drama. Esei ta un side chick. Esei ta un side chick. Esei ta bèrdat. Esei ta E un no, e, e side hòmber chick. no kier, e hende no kier un doló di kabes E, no, e extra. tin basta Pasobra e ta doló na konsiderá Anto kabes. p'esei mi ta ta papia di dos nivo. Ok, Brian. E ta un E ta kiko? un transaction. E ta, e ta gewoon, e ta That's- depende, wak, i algo, wak, ban, Nos ta bezig ta papiando hopi di e side chick. Awor ban bisa e homber ku tin e side chick of e muher ku tin e e side boy or whatever nan yama. Side guy. Side person. E side guy, exacto, mi tabata buscando e palabra. Mi mester pensa lihe prome ku mi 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 debati kinan ku e señoritanan aki. Wak, I'm fire, e man. problema ta tambe ta ku, por ehempel, nan tin un side chick, pero nan no kier ku e side chick tin otro parehanan. Entonces, i nan ta bin e problema. I nan ta bin e problema. Pasobra ami ta considera, ok, si e tin un pareha, pakiko e side chick no por bai ku otro hombernan? I nan mi ta bin ku e mentalidad di un goddess. E no ta attach na e homber aki, e ta gewoon un muher liber ku tin algo ku un homber kasá of un homber ku pareha, of un muher ku pareha, whatever genero, anto e ta liber, e tin seks ku ken ku e kier. Dus si nan e e e e e manera nan ta bisa na Aruba e e rabi por porko ta krul, pasobra ta e e e dinamika ku tin entre nan dos. I i mi ta kere ku Pa tin un relashon unda un muhé ta realisá e un goddess aunke e no ta e main chick, ta e honestidat i e realidat di e situashon. Pasobra tin biaha nan ta limitá e side chick, no, bo no por tin otro hòmber, bo no por hasi otro konan, bo ta di mi so, pero ami si tin un Hipókrita. pareha i mi no por hasié. Aha, anto e muhé ta rebahá su mes. E ta rebahá su mes na Pasobra e ta kai reglanan di pegá e. e. Esei ta e problema. Exacto. E main cos I cu nan ta no tin papa goddess, tur i nan biaha, e ta tur. no enamora, no namora, no namora. I hopi biaha, Manera wak, loke. nos muhe of e female energy, nos ta pensa cu emocion. Dus automaticamente, op een gegeven moment, bo ta fall in love. Dus ora un hende bisa, Ariana mi a wak bo, mi ta mi ta djis bisa algo anto ta bo ta hasi. Ora un hende muhe bisa mi, ami kier ta free, ami por handle, ami ta, mi kier ta. Bo e bo nos ta un bòl di emoshon, manera un pushi di lorá den bòl di hilo, nos ta lorá den bòl di emoshon. Sí, bo ta un muhé ku tin toolsnan hopi fuerte pa handle e emoshonnan, e ora bo por handle. Sí. P'esei mi a bisa mi ta warda te de laster pa papia over di twin flames, soulmates, e e konekshon riba alma. Ok? Dal bai Ariane. Yes. So, Chantal y Brian a menciona over di cu e e humia, e humiamento cu ta tuma lugar, of humiacion, si mi debe ser bon, um, nos nos a papiando over di e side chick, anto cu e side chick ta ta toch degrade su mes in a way, um, paso al final ora cu e si e yega na un punto di ta e main chick, anto e ta worde poni riba e pedestal up high, pa worde humia to be the main chick. So, atrobe e manera ku nos ta nos ta wòrdu siñá pa wak ku e main chick ta wòrdu humiá, e tambe ta wòrdu degradá pasobra e guy ta esun ku a pone e riba. You don't get to put a chick up there, a woman up there, a goddess up there pa bo ponele pa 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 kiko, you know? So bo a ponele e riba for a reason. She earns that spot. So pakiko bo ta bai buska un side chick kaminda ku eigenlijk e main chick suppose ta the chick ku tin e Mi kink. gusta esaki. Ami tin wonder kiko bo sta Right? bisa. Ku tin e ku tin ku tin she has to have it all or else you don't put him up. Bo no ta pone e riba. Honey, but it does take So. two to tango. Den bo Yes, it does. line einan. Ami ta But kere. yes, yes it does, but di experiencia, regardless that you feel ready, at times door di no sa e Kon. e manera di por a comunica di relatie, di what you really want, put it on the table, you get to have a match, abo por a give it your all, and yet still e ta busca un side chick. Yep. Bo sa, Brian, abo kier a bisa algo prome ku mi bisa algo over di No, esei? no, no, dal bai. Ami ta wardando djis mi momento pa ataká. No ataká mi, please, trata mi nèchi. Brian a kita renchi Pasobra ami rea. ta full pro side Renchi. chick. Mi Ta sa, hopi fun. mi tambe, mi, mi no ta, mi no ta kere nada ta malo. Mi ta kere si sa de ki bo ta hinka bo mesa den. Sa ku bo ta trahando ku un energy. No lag'é benta bo abou, pasobra bo sa esei. Dus, that's all what I'm saying. Bai bek riba Ariana. Ora ku un muhé ta den un relashon, su hòmber bai buska un side chick, ta pasobra den tantric. ta bisa pasobra nan no a yega na e lus. Dus tin un bashí eiden. E manera di mas fásil ta bai buska un otro. Esei ta mayoria. It's easiest way out. Relashonnan ta hasi esei. Ok? Esei ta the coward way. Esun the best way ta bai buska education, bai service bo relationship, take care Komunika of den each bo other. relashon. Esei ta e Yes. main thing. Well, interesante ku bo ta bisa esei, Dina. Awe toevallig mi ta papia ku mi dushi erover. Ok, kiko ta bo opinion di side chick? Mi kier un male perspective. I nos a, no diskutí, pero ta ta argumento basta healthy. I e konklushon ta, den relashon e problema mas grandi ku ta krea side chick, distance, cheating, poliamore, pelea, etcetera, etcetera, ta komunikashon. 90% di relashon ta faya pasobra nan no ta komuniká drechi. A healthy relationship takes a lot of fucking work. Excuse the language, pero ta asina. It takes work. It takes It does, every yes. single day. I Yes. lamentablemente ora bo ta den relashon, you get comfortable, you get complacent, bo no ta komuniká ku otro mas, bo tu bo ta kambia, bo ta krese. Anto einan ami ta kere ku bo ta desviá i p'esei tin hende bai buska un side chick. Den e dos nivelnan di side person, un nan ta papia di e sexual i otro ta papia di e platonic. Yes. Dus e muhé na kas riba e pedestal ta bira e platonic friend, my wife material, amazing, pero te nan alega, pasobra e ta duna mi e sexual, ah, ku e tabata duna mi antes, pasobra e ta my wife, e ta mama di mi yu. Anto e side chick, esei ta e nasty one. Esun ku mi wife no por ta nunka hamas. Por ta promé ku yu, despues no. Dus, den mi opinion, e side chick no ta solamente fout di e hòmber òf di e muhé, ta di tur dos. Bo sa, mi ta bai tira algo den memei di nos kuater i Brian ta bai kohe. Shoot. Ami ta kere ku awe. Kiko kiko el a bisa? E ta kla. El a bisti hans. Ami ta kere ku komo hende muhé anos mester kuminsá take care di otro. Si un hende tin un fucking relationship, butt out! Bought out yuda e muheinan lanta su relationship. Don't be selfish. Basta di na. Ma enton einan punto. Mi a bira hopi passionate pasobra it's about time nos hende muhenan mester take care di otro. I agree, I agree. We gotta stand up. Si e homber ta casá anto e no ta biba cu su muhe. Dal bai, e ta den e proseso di divorsio. Si e hòmber tin un chick, e no ta biba kuné, pero bo sa ku nan tin problema, No mete. butt out. Mind your bu- Drink your water and mind your business. Si, dun'é un chèns. Pero si e muhé òf e hòmber un di nan bisa this is over, then you can enter. No drenta den relashon si bo tin pensá di hasi otro doló. Ok, pero, Ok, pero, Brian. pero, pero. Aha. Arréglate el pelo. Ok. Um, promé ku tur kos, tin biaha no ta fout di e muhé. Tin biaha muhé no ta drenta den un, un kuenta asina ku mal intenshon. Pasobra tin hòmbernan ku mi ta bisa bo, mi amor, ami mes di eksperensia, Ami mes ku tabata un side chick pa hopi tempu. Ami tabata tin un guy no, i e hòmber tabata bisa mi, no, bo sa relashon ku mi pareha ta asina malo, e ta asina, nos ta diskutí tur ora, mi ta kansá di dje, sèks no ta mesun kos. Ey, ora ménos mi ta pensa, mi ta wak nan den, ok, tempu di Jimmy's, di e bar, e úniko bar gay ku tabata tin na Aruba. Ey, mi tabata wak nan brasá, ta, ey, tur kos. Pero nan ta ta rabia. I ami ta ta hinka mi mes den e relashon i mi ta ta pusha e guy pa sali di e relashon pasobra e ta ta bisa mi ku e relashon ta ta un desaster ku ya kaba ami ta ta mane pika di dje. Dus no tur ora mi sa mi sa bo punto Dina mi sa ku muhe mes apoya muhe totalmente bèrdat si bo sa ku e kos ta tin oportunidat no drenta den esei pero si e relashon ta kabando Of bo ta konsiente ku ta ta djis pa fun? E e kos mi wak, mi ta kere Ban bisa di otro manera. Mi ta kere ku si bo ta konsiente ku ainda bo por evitá ku un relashon kaba, no drenta den dje. Juist. Si Of si ainda tin abo mucha. por ta por ku ku ta kaba e relashon ei i bo sa ku e tin un oportunidat, no hinka den e relashon ei. Juist. Pero si bo sa ku e relashon ta na final di bèrdat i e hòmber ta bisa bo ku e pasobra hopi muhénan i hopi kaso nan yega wak ora ora e e e main chick ku e side chick topa i nan bai bai diskutí, semper mi ta tende mesun historia ku e side chick ta bisa, no, pero el a bisa mi ku boso relashon ta kabando, ku e ta ta bai divorsiá di boso. Asina semper mi ta tende den tur pelea. Sí, ta Sí, berdad. pero Ami ta Okay, kere I Brian, wanna abo. share Ariana, something. I wanna como share something. I wanna adulto, share something. sí, como adulto, nos ta wak novela. Si un hòmber òf un muhé bisa bo, Ey, mi ta den divorsio, pidié su divorce papers. No lag'é komo mondeling. Don't be silly, don't be kens. Si bo sa dròma skut ku e hòmber òf e muhé ta kansa, ta kasá, sorry. Pero esei lo ta un side chick ku kier ta main chick. I nan ta depende di kiko e muhé kier. Pasobra si ami ta gewoon un side chick ku kier have fun, ku kier kompartí ku e persona, pero si ami e hòmber ta bisando mi ku e ta bai laga kasá ku mi esaki, esei ta e ora mi ta bayendo otro direkshon, mi ta buskando pa ta main chick. I ami ta rekomendá awor, awor mi ta bai draai draai kos, mi ta bai draai kos. Wait, let me share something. Promé bo sigui, promé bo sigui, promé bo sigui. So, pasobra, pasobra nos ta papiando, nos ta papiando over di, nos ta papiando over di, so, ora ku e guy ta gaña e side chick ku e ta suffering. How about this narrative ku e guy ta gaña e side chick ku su main chick ta okay kuné. Pasobra tin side chicks ku just wanna have fun. Like Brian was saying, they they're just up for the fun. So e guy ta esun ku ta kousa of no tur ora e guy, pero e person ku ta disidí di buska un side person, e ta esun ku si bèrdat e tin un ongemak den su relatie, E ta bay gaña e side person to whatever it takes to get them to become that side person. And that's what I have from experience. E hende ta manipula zo ver, doing as if ku this this person is okay with it. I Pero dor yet ku bo ora di mes sa di ta bay. pasando den drama, you bo kier e rescue, dus bo ta bini, yes, fresh air, terwijl ku ta todo BS. Exactly. So, Yes. in a nutshell, dus mi opinion, ami no ta voor pa side chick, pero si mi dissect e side chick anto etcetera wak te abou den skina, nan ta te hasta bisa tin muhe, in this case muhe, ku ta felis ku nan hòmber tin un side chick, pasobra nan tin stress. Bo tin hopi pareha ta biba den style, sí, tin hopi di nan ta biba style di ku dushi Miami ta yega kas bek, arrange the stuff. Sí, de berdad. Tin di nan ta Which is okay, okay. pero it, that's okay. Pero e importancia, tenminste pa mi ta, Pero e si ta side chick. lamentabel di hopi relashon ta e communication. Esei I dor no ku ta no tin side chick. komunikashon, bo ta haña tur e problema ne. Si e Pero main Chantal, chick bo lo sa, yam'é side chick? E no ta side Bo chick, ta e yam'é ta side open no, relationship. exactly. P'esei mi And ke pa that's nos your no No, brua. pero, no, no, no. Esei mi bisa Bo over tin di e main chicknan ku sa ku tin side chick, they're okay with it. Nan no sa ken, they know of. Nan style, mi konosé un par di hende, ki nan Aruba mes, style di ku e kasá a bai biaha, e kasá ta bin bèk djadumingu, e ta yama mainta, Dushi, mi ta yega awe nochi seis or, make sure everything's taken care of. Whatever e casa haci e weekend te ke no tey, clean up your mess cause when I come home I'm we're a couple I don't care what you do. But that is a Okay. open relationship. Polyamory. But But That's it a depends if polyamory. it's discussed or not. It's not Yes, polyamory it's because polyamory polyamory. they know about each other. Tin Pero depende diferencia. ki Wak, rules bo tin. ami ami ke add algo. Yes. Ami ke add algo. Yes. Um, boso sa kua ta e rais di tur e problema aki? Tur e problema aki, e rais. Nos kaba ku e, e, e problema aki foi rais, ta e relashon. Sí, mi ta bai. E relashon di e dos pareha, di e pareha. Promé ku nan sali, bai buska un side chick òf un, un side guy, e relashon ta e problema. Sí. Pasobra nan ta involukrá nan problema di relashon ku otro hendenan di afó. Well, nos ta bai tir'é pa nos públiko. Ba nos tin basta comments. Nos nos ta bai tira un rato check ku nos públiko. Pasobra mi ta sigur nan tin komentario. Dina, you wanna share? Mi ta bai lesa kiko nan a skibi. Please. Pero sin nomber. Just tell me the information. Ami ta buska un chick. Un chick ariba 30 aña di edad. Mi mi nomber ta Tinder. Na Kicks. unda mi por haña un chick ariba 30 aña di edad? Tin suficiente, papa. Subi www dot success dot successbliss successbliss dot com. No, un bia mas. Www dot successbliss dot com. Nos ta haña Jeff ta bai pas'é den un banner. Anto bo ta kies un di e mentorsnan ku bo ta wak den bo beeld, anto bo ta pidi nan bo kier pa nan siña bo date. That's one. I love it. Anto mi tin un otro ta bisa, Ladies and gentlemen, super happy to have you back on the air. Hello, All hello. scenarios happily according to the rules and regulation of each couple. Shanti, you're looking delicious as always. Mi tin un otro hende ta bisa, si e ta un side chick, pakiko e mester mustra papel? Come on! Ay, esey ta pa mi. No, bo sa kiko? Dor ku Brian a bisa, el a gaña mi. El a bisa mi ku e ta den divorsio, anto e no tabata den divorsio, e tabata happily married. E ora ei, bo a drenta komo side chick, kier ta un main chick. Pasobra si bo kier a keda un side chick, esei lo no ta un problema. So si bo ta drenta como un side chick, anto bo kier ta un main chick, anto bo a wordo bisa mondeling cu mi ta den divorcio, girl, pidié su papelnan. Ay no sorry, si bo ta side chick, you always gonna be side chick. Yes. You ain't gonna become main chick, sorry, Most probably. ain't gonna happen. Most Paso si probably. nan traha storia, fanfare, bla bla bla, I'm in divorce, bla bla, it ain't gonna happen. Si. Move on. Mi ta full cubo. Paso si. Y meneer Brian ta bisa, side chick, e rule di side chick pa e side persons, we're here to have fun. We're not here to get married, we're not looking for a relationship, y yada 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 yada. Yes. Have fun. Wham bam, thank you man, chao. Dis- Bam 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 bam, E ta adios. mas discreet posibel, no lanta stof. Aha. Si. No Tene cos problems, rustig. no headache, no issue, No. no stress. E tin, nan ta bin ku headache kaba, ta pensá nan mester un side piece. Si. Pasobra e main piece ta tin tin muchu kos, tin too Well, much ku no einan tin. ta unda a nos can help y'all out. Pasobra nos por become your sexual healer, we can help you out. Si, ami ta keda riba e side chick ta the easy way out y bo ta hurt hende. Si. Being Ah a come coward. on, nos ta den binti binti dos. Kiko ta e historia di e side chick? Nos keda mesun ko. Ban trece algo otro. Yes. E mi nos como muhe muhe nan mester cambia. E homber por bisa su casa, hey, ban habri relacion, ban ban purba Juist. poliamore, ban Juist. purba threesome, ban Juist. Y pasobra cosa ta comprendibel, ta co e e e cosa cu nos ta den un moral di relacionnan, nos ta Juist. nos a nos a establece un idea cu ey monogamous ta e cos corecto y tur pafo di monogamous ta incorecto. Juist. No, nos por purba non-monogamous ey Y ainda awor ta den otro bo cos relacion ta healthy. cu e Juist. por ta nos a lubida e punto aki, nos a lubida e punto aki, tambe e por ta un fetish. Sí. Tambe e por ta un fetish. E tin e e cos scondí, e cos privá, esun cu mi casá no por sa. Tin hende ta keda excited. Sí. Y m'a yega wak hopi relacionnan, pero hopi mes, unda e guy tabata cu e side chick y un biaha cu e relacion no tabata secreto mas, el a bira publico y el a bira e main chick, e emocion a caba, e adrenalina, e e e ay, mi mi mester sconde mi relacion pa mi casá no sa. Esei tambe ta un fetish. I mi ta kere ku inan bo sa en en realidat nan e pareha por ta hopi honesto i nan por hunga roleplay. Nan no mester di bèrdat tin un side chick. Nan por hasi roleplay di hey mi tin un amante, e e adrenalina òf tipo di konan ei. Pero ta Sí. djis Si mi por, mester haya e si mi add pa Promé tin abo un sigui, plan. Ariana. Pa nos oyentenan efo, si bo sin pregunta, riba YouTube bo por yena e pregunta den Soppy Mix Studio, mesun kos riba Facebook. Oh my gosh, mi ta sona mene burachi. Chantal, Paso mi baki ta siman, skucha mi baki mes siman. echo. Anto mi ta, sorry. Oyentenan, mi no a bebe, mi tin dia sin bebe, pero mi ta skucha mi mes double, anto mi ta bini pega. But anyways, let me repeat. Pa nos oyentenan afó, just type in your question YouTube, riba Subway Mix Studio, òf riba Facebook i nos ta kontestá nan. Mi sa Dina kabi pasa un par di pregunta riba Facebook i mi sa ku tin un par riba YouTube. Bèrdat, bo tin ku balorá bo mes, balorá bo mes, oh my gosh. I gotta get used to this. Otro siman mi lo ta Loke mihó, I mi tata promise. kier a Go ahead. Loke mi tata kier a bisa, di loke Brian a bisa di e e fetish, den den mi parecer ku tin un very thin line tussen fetish ku getting addicted to e adrenaline to get to something because an unhealed person por get addicted to adre e adrenalina. Esei ta su kink. Esei ta bira su, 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 no su kink, because kinks and fetishes remain healthy. So bo tin healthy boundaries within that. Pero ora ku e ta bira un obsession, e ta bira un kos ku eigenlijk will bring you shame if it gets revealed, then it's not a healthy, it's not a healthy fetish. Pasobra bo ta suffering it, and everybody else will suffer it. Pero si bo ta den un, un, un gezonde communicatie, bo sa ku bo ta actually being honest with what you want, ante ora mi ta kere, it still remains exciting. Ami kier tira algo atrobe, Brian. Den Tira, tira, memey di tira, tira, nos. tira, tira. Kon nos por midi as a side chick ku nos ta den un re un healthy relationship ku e e homber ey? Bisa atrobe? Kon nos ta por midi komo a side chick ku nos ta den un healthy relationship? Kon nos por midi ku e side chick si nos ta Den den un healthy komo relationship? komo komo un side chick. Kon bo por midi? E ta e ta depende. E ta dificil. Bo mester hasi un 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 autoscan di bo mes, di bo emoshonnan. Sinta meditá, sinta wak. Bo sa kiko? Ora bo ta sinti anshedat, ora bo ta sinti depreshon, ora e relashon ei ta krea bo stress, e ora e no ta healthy. Pasobra si ami tin control di e relashon i ami ta sinti mi bon ku loke mi ta hasiendo, e ora ta healthy. Pero un relashon, boso ta skucha mi? Sí, pero lo bai double. This is so funny. Sorry. Ok. Continue, continue. Pero boso ta skucha mi? Wow, ke pasó? Un pa mi ta, si bo no tin stress, si bo no tin anshedat, si bo no tin depreshon den e relashon ei, e ora ta un healthy relationship. Pero si abo no ta sinti bo kómodo, bo ta sinti bo ku ei, bo sa ku ken e ta, kiko e ta hasiendo, ta pensando den mi, e ta, e ora e no ta healthy. E ora bo mes ta hasiendo un daño bo mes. Fantástico. Esei, esei ta e manera pa mi. Sí, Mi ta eens ku. Nos ta pone den. Pa mand'é bek. Awesome. Nos ta pone den e pop-up riba e YouTube and or Facebook, Kiko ta e berdad di e side chick, di e by side? Contesta e pregunta ey, mi ta hopi curioso pa sa kiko nos oyentenan ta pensa di e by side. Interesante. E hopi hot, hopi hot e topico ta awe. Hopi juice ta sali kuné. No, mi ta contento ku nos tur t'ey pa nos papia di e side chick awe. Nos a papia di e bon, e malo, e ugly, e having fun i e devil's advocate. Awor mi kier a touch e tema di e, nos a papia di un rato so, e polyamory, e open relationship. Nos a papia di side chick ku ta nos topico djawe, pero tòg mi kier a touch e topic un tiki paso e ta importante. Mi kier a add tambe e twin flame i e soulmate Sí, i despues di esei, prome ku nos sera mi kier a papia di e twin flame ku e soulmate, paso esei tambe ta topiconan importante. Nos lo elabora na un otro podcast for sure, pero awe, dor ku nos papia di side chick, e ta bon pa bo sa. Side chick, bo tin e sexual, como ta? E sexual gratification and emotional intimacy ora bo ta papia di side chick. Hopi hende bira hopi selfish awendia ora ta papia di side chick, paso antes e ta ba, ami ta e side chick pero ami ta e diosa pa e side, e person ey. Muse. Aha, e muse. Pero awendia no ta asina. Tur dos banda bira un tiki selfish. Bo tin e otro banda ke e e wives nan ta bisa, No dushi, please have your side chick, I don't need to deal with your stress. Por lo menos bo ta misti ke mi, bo ta relaha, I have the good husband, she can deal with you, the bad husband. Dus bo tin e nivelnan ey. Awor nos ta papia di poliamore, open relationship. Kiko ta boso understanding di poliamore? Who's gonna start? So, Okay. me understanding the polyamory ta ku it's an open relationship, it's a non-monogamous open relationship, and you get to put bo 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 agreements down, loke pa bo ta, if I'm saying it right, loke pa bo ta work, loke pa boso ta bay work, because abo ni e persona den monogamous concept, you are agreeing with how monogamous works. Pero poliamore, toch bo ta duna abo komo persona i e komo persona. Boso ta dos hende kompletamente diferente. Okay. I no Brian? necesariamente, no necesariamente it's always sexual. Ku tin casual sex. All True, right? true. Yeah, Brian. Brian? Poliamore? Poliamore? Well, ami, I don't know how you pronounce it. Ami ku hende poliamore. I loke, wak, un hende poliamore ta un persona ku no por ta den un monogamous relashon, ku e por fall in love ku diferente persona, ku e por tin un vínkulo emoshonal ku diferente tipo di persona. I ami mes tin un guy ku e ta poliamore, e tin su relashon, pero e tambe tin manera un sierto, ban bisa, dating thing ku mi, i e no ta attached of e no ta manera, hey, e ta di mi so of no. E ta gewoon ku e ta un persona liber di stima i kier ku ken ku ta. E ta hopi diferente ku un open relationship ku un poliamore. Poliamore ta mas emotional. E ta mas open na tin diferente parehanan amoroso i seksual. Dus ami ta kere ku tin hopi hende ku ta poliamore i no sa ku ta poliamore. Pero nan ta kere ku e manera ku hasi kos skondi ku misa kiko ta funshoná pa nan, pero hey, si bo identifiká bo mes komo un persona poliamoroso, e ta drecha hopi kos den bo bida si bo sa kon pa deal ku e situation. Dina? Si. Ami ke promé ku mi pèrdè den e nòmbernan. Pastora, no ta belangrijk, pero komo hende na kas, mi ta pensa, bo mester check ku bo mes, manera ku Brian a bisa. Anto komuniká ku bo pareha. Whether bo fetish a kambia, paso e por kambia. Fetiches por kambia. Abo mester por communicate, wa kon bo ta riches, ta willing pa yuda, pa yuda otro pa yega unda ke bai. Great. I si ta pa hinka un otro hende aden, fantástiko. It's all about communication. I agree. Poliamore den mi konsepto ta ora bo relashon ta buska algu nobo. Paso ban ta realístiko, bo por ta 30, 40, 50, 2 aña, 3 siman. Depende e temporada, por ta largu, kòrtiku ku un persona, pero manera Brian a bisa, nos no ta traha komo persona pa ta monogamous. No. Nos no ta traha pa ta ku un persona, òf pa nos kome pan ku keshi tur dia. No. Dus, bo ke eksperensiá, bo ke disfrutá di otro kos. Pero, kon bo ta bai hasi si bo no ta papia ku bo pareha? Dus, but let's have a talk. Mi stima bo, bo ta mi number 1, however, mi tin gana di esaki, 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 esei. Kiko nos ta bai hasi? Bo tin ku buska un balans. Poliamor ta traha, pasobra si boso dos riba mesun page ku mi stima bo, pero mi mester algu na banda ku ta yena un bashí, bo bisa, pero no ta un bashí ku ta bo fout, pero ta kon algu ku mi mester yena. Bo tin poliamor ku nan ta biba huntu, happily ever after, bo tin nan tin nan kas apart, weekend pa mi, vakantie pa bo, etc., etc. Bo tin nan ku once every 2, 3 months, depende, nan ta pasa un weekend ku otro. Bo tin nan ku ta platonisch, total platonisch. It's okay, pero tan tin ku por komuniká. I the last, promé ku nos bai na e soul things, but not ami, di mi eksperensia, mi no ta kere tur hende por tal habri na relationships, hasi open No. of polyamory. So si bo relationship ta dañá kaba, Esei no ta bo kaba di dañ'é. Mi ke kuminsá riba e twin flame nan i e soulmates nan, pasobra den e kaso di e by side nan, bo ta kasá ku hende. Anto bo a konosé bo twin flame. Twin flame ta echt riba soul e connection ta. I e ta sexual. Dus e hende nan no sa kiko ta a hit nan. Nan. ta sinti nan mester haña si sèks ku e hende ei. Anto e ora bo mester komprondé ki tipo di side chick bo ta, pasobra bo ta mas, e ta e ta un connection deeper. Anto ora ta kere nos no tin tempo pa papia over dje esei, esei ta un next episode, pero esaki ta algo pa papia over di dje. Sí, sigur ku sí. I totally agree, Dina. Ora nos papia di e banda spiritual over twin flames, soulmates, anto pero e sacred portion di esei, esei ta bai ta un otro podcast sigur. Nos tin hopi informashon interesante pa share. Mi ta kere pa esunnan ku no sa of esunnan ku a tap in un tiki, nan lo ke sa un tiki mas. Dus we will definitely come back on that. E twin flame en e soulmate ta very interesting to say the least. So, bosonan tin algo mas bos ke add na e polemore? Anto e side chick, what do you think? Good, Yeah, bad? I Busca would, un sexual ami ta, relashon. Alblief? Brian? Busca un sex coach anto drecha bo relashon. Esei nan mester hasi. Yes, I agree. Sí. I p'esei nos stay. Successbliss.com. Sube riba, bo ta wak e mentorsnan, choose esun ku ta yama bo atenshon, bin ku un free discovery session i nos por kombersá i nos por yuda bo. Tin ora nos ta yuda bo drecha bo relashon, tin ora nos ta yuda bo drecha bo mes pa bo por drecha bo relashon, keda òf no keda. Nos no ta predict the future, pero ku nos por yuda bo 100%. Ami tambe ke laga Nan un pone tip. asina. Nos por ponele for di si bo ta un side chick, anto bo ta kansa di ta kada rato den problema, bo ta haya bo ku bo ta sinti fastioso pasobra bo no por reach e guy of bo no por reach e chick, dus e side person. Ora bo ta drenta den un relatie of ora bo ta bai connect ku un hende on a sacred level, because nos sa ku nos ta sacred beings, bo nunca lo degrada bo mes den un forma cu bo ta bay suffer. That's very important. Dus ora bo ta bay merge cu somebody, wak pa e ta eleva bo soul and everything in your being. Pasobra si bo ta bay haciele, anto bo tin cu sconde, bo tin cu, esey no ta sacred energy no. No, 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 that's toxic. Yes. Anto pa bo Very ta un toxic. side chick of si bo ta e main guy mes, anto bo tin un side chick, anto bo ta lower frequency, bo main chick ta bay sufri. Bo no mester ni mishi kuné. Bo ta yega kas ku energia, e ta sufri. Sí. Pero esei ora bo ta in tune ku energia. Hopi hende no ta in tune. Nan no sa kiko ta. Pero kere mi, una bes bo ta tap den e energia ei, bo ta komprendé presis loke Ariana ta bisa. Nos a pidi nos oyentenan, bo ta kere bi side ta bon pa e relashon? 33% a bisa ku sí. I e 67% a bisa absolutamente no. So, bi side no ta bon pa e relashon volgens nos oyentenan. Ami ta eens ku nan. Brian, Mi que hopi ami ta bai hasi un workshop kon pa ta un bi side felis. Esei ta bai ta un workshop. Bo Kon pa sa, ta un bi side Brian, felis. I promé eigenlijk rekisito, bo mester saka benefisio ekonómiko. Bo sa, Pero ta sugar daddy. E ta sugar daddy. Esei no ta E bi un side. sugar side. Sugar side. Ok, nos a evolve. Nos no ta bi side of sugar daddy, nos ta sugar side. Esei ta un nobo. Anyway, nos a pidi un, nos a puntra otro pregunta i bo konosé un hende ku tin bi side? Nos a sí, 100%. Dus, bo ta bisando mi Aruba ku bi side ta un norm? Esei ta un kos normal? Sí, nan ta bai fásil. Fásil way. E realidat, ugh, laat mi pone otro bes. E realidat ta ku e mentalidat lokal, rubiano, nos hendenan, nos pida baranka, si ta, mi no sa si ta kere, pero nan ta biba ku e mentalidat di bi side. En espesial e hòmber ku tin un bi side. Bo sa tin e muhénan ku tin bi side tambe, pero esei nan ta bai mas sekreto, bo no ta skucha di nan, pero kere mi nan tei. Pero e mentalidat di Aruba en general, sí, mi tin un chick e diosa riba mi pedestal, pero mi tin un par na banda. Tres, kuater, sinku, seis, Dios ta mas. Shanti, laga mi add algo chikitu. Funny story, m'a stop di ta un bi side un biaha ku m'a muda New York. Pasobra na Aruba tabata pasa ku mi tabata drenta den relashonnan ku personanan ku nan tabata tin pareha kaba. I nan na New York nan ta asina avansá ku nan ku tur e hendenan ku nan tin pareha nan tin open relationship. Dus kinan ta hopi kompliká pa mi. Pa mi ta un bi side. Pasobra tur hende kinan ta su open relationship, poliamore, tur e konan ei. Dus na Aruba si mi tabata pasa dor di hopi situashon unda mi mester ta e bi side. Pero kinan nan ta open relationship, nan ta bisa, Loke de bo ta hasta nan bisa ta nan? presenta mi na pareha, nan ta bisa mi, hey, esaki ta mi pareha, ku ta, mi ta presenta bo, ey, bo sa esaki ta esun ku ta hasi sierto posishonnan ku abo no ta hasi. Oh, Kon e hasi. evolve. Pero loke bo ta bisa Brian ta bera. Aruba, nos tin ku evolve. Nos tin ku step away di e Aruba ta e biba side chick. e Nos tin ku biba di hendenan antaya. I e si a hendenan ta biba hopi um, fear based. Hopi Juist. hende ta biba den E miedo. macho Hopi hende no ta biba den mentality. nan poder. I Aha, paso ami Aruba, e kultura ta metiche, tur hende ta mete, tur hende kier tin algo di bisa i Juist. opiná riba otro. Kaminda ei bemoei ku bo mes. Drink your water and mind your business. Tin un otro Mind your damn comentario. business. Tin un otro comentario. Bo, si bo na pidi pa nos website, m'a pone www.successbliss.com. Si bo, e otro pregunta, si bo no tin by site, bo no ta na moda. Asina cos a bira awo. Pero awokinan nos ta cambia e mentalidad ey. Bo fetiche ta pa tin un di tres persona, Papia ku bo pareha. Si bo no sa kon pa papia kuné, subi nos website, kies un coach, pidi un free discovery session, anto bo ta wòrdu guiá. I bo ta hasié the right way. The right way. Wak, en general, òf e konklushon di awanochi ta ku nos no ta bisa side chick ta malo, mi ta kere e e idea den tur e añanan ku el a haña, esei ta malo. Si bo ke ta e side chick, be wise. Look for a sex coach, laga nan guia bo. That sounded so weird. No, pero e realidad ta, side chick of no, si abo kier ta esun sin dolor di cabes pero bo no sa con pa hacié, yega na nos, nos yega na nos, nos ta yuda bo. Seriously, I'm not drunk people, e ta gewoon super awkward. Sí, e koki ta super awkward. Mi tin di kustumá. Mi lega ta brua tur kaminda. Sí, mi tin a kustumá. Pero no worry, otro siman i e siman despues mi ta bai ta super bon. Pero successbliss dot com e nan bo por reach e mentornan. Mi ta super excited ku nos a kuminsá ku Pill Talk atrobe. Awe nos a papia di side chick. Otro siman be pending. Nos ta bai pop up e flyer den e próximo dianan. Kiko ta bai ta e tópiko di otro siman? Wednesday night for lovers, Ey, mi tin un ocho or di otro. anochi, kinare ba Tin otro Sope Mix pregunta? Studio. Sí, No, mi sí, tin sí, un sí. comment riba e No, mi no YouTube. kaba. Brian no ta riba website. Bo sa dikon e no no ta riba website? Pasobra e no a subi su mes ainda. Tuma. Pero bo mag di contact e. Tuma Brian, wanta. Yes. Esei ta pa bo Brian, nan ta pidi bo Pa pasobra bo. nan kier sa kon pa ta un bon side chick. Wak e smile Side chick. tutu. Aha. Aw, he got all excited. Boso por haya mi riba social media mane dj.flamour, dus glamour pero e ta F, dus flamour. I contact mi pa un free discovery session. Mi no ta riba e website pasobra mi ta encargando di tur e mercadeo di Success Bliss desde e momentonan aki ami ta mi ta yuda si, mi ta duna free discovery session pero mi no ta riba e website dor di cu mi ta concentra den proyectonan pa crece e compania di Success Bliss. Yes. Brian, si nan bai riba e Instagram di Pillow Talk, nan no ta haya bo e riba como Matis? Nan no tin contacto ora como nan por haya bo? Nan tin Tambe. tambe riba e, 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 e Instagram di, di Pillow Talk, nan por haya um, informacion di Shanti, Dina y ami y falta subi Ariana ook, mi ta kora. Pone Well, riba e, e, e list. Well, mi ke sa, lamentablemente nos a yega na e fin di nos Pillow Talk awe nochi. Dushi, 143 pa bo. Esei un shout out. Pero mi ker a duna danki na Subway Mix Studio pa invita nos pa nos stay back atrobe. Mi ta excited pa e podcastnan ku ta bini den futuro. It's super nice to have all four of us in the studio. Aunke un ta na Hulanda, otro na Nueva York y nos na Aruba, we're on, man. Mi kier duna boso danki cu boso join nos. Nos oyentenan, danki na preguntanan y tambe pa nos poll. Keep an eye out riba nos Instagram y riba Soppy Studio pa nos topico di otro siman. Mi ta desea boso un wonderful evening. Ablief? No, pensei, Aki ah, dos Brian. siman. Otro siman? Ah, Jos. Ay, old habits die hard. No, nos Ay, Dios, aki basta. 2 siman. I got excited. Sorry, Brian. Mi por yuda. Bi-weekly, nos ta bi-weekly. Nos ta bi-weekly. Si, nos ta pasa un siman, dus no otro siman, pero siman despues. Dicon, paso nos kier anticipacion. Nos ta aki 2 siman cu Pillow Talk, riba Soppy Studio. Danki na tur hende pa ta cu nos anochi. Anochi ta Wednesday Night for Lovers. Corda bisa esun cu bo ta stima, cu bo ta stim'e. 1, 4, 3. Good night, ladies and gentlemen. Ciao, ciao.